Ani YouTube channel o jotono phai kaham friends, norokno mere channel ma swagat hai friends. Tini hinkhe ang kainwi recipe toi phaikha, kainwi mung, mui kainwi sungnai, ko naidi, phantok mung, abo phantok mung tai skomu chakhwi sung phunuknai, tini hinkhe phantok mung sung phunuknai. आज का ये बैंगन, पका बैंगन को पका के दिखाऊंगा और ये पहले भी दिखाया था, पहले पकाया था, आज इसको अलग से बनाएगी chakhwi हमारी भाषा से। Mo hinkhe tini chakhwi khe phunuknai, skomu hinkhe sungle chakha onek bar hinkhe chakhwi chainai yakho. Agi rok chajak hinkhe to onek din wng thangkha chajiya hinkhe chakhwi chanai. Hinkhe norok bo chakhwi chanai hinkhe share khaina hin chungkha abono. Tai obo phantok mung, ale belai khe thokjago phantok mung bai banda rwi sungkhe, hinkhe norok thok thokjak comment khe sadi, ang le thokjago belai kheno, tobo nainai di. Tobo hinkhe obo banda bai phantok mung sungkha hinkhe belai khe bahai motom khe thoksugo, ang le thokjago obo banda, hinkhe obo bai khe sungnai bahai motom khe. Obo ta hwnnai phantok tai muitu tai onek jaga o rwgo omono hinkhe thogo obo bai bahai motom kheye. Nono phunuknai nai tongdi norok tini. Tobo hinkhe obo phantok mungno railanai, इसको काट के लेना है। Mono hinkhe char tukra khe railanai. Tobo hinkhe oboni bichilio silanai, ये इसका बीज को निकाल लेना है, बैंगन का बीज को। ये पकना हो गया ना, इसलिए पक गया है। Mo phantok kumung hinkhe ba bono bwchlwi siya khe chaimiya, thokya bwchlwi siya hinkhe, hike bwchlwi siladi. Bo hinkhe phantok swnam lakha, bwchlwi rok silakha, ये बैंगन का बीज निकाल लिया है, अब इसको पकाना है, कढ़ाई को रख देना है। Korai boksa lanai. Tobo hinkhe korai o twi lai lanai, पानी डाल के लेना है, जरूरत के हिसाब से। Tobo hinkhe obo moso hukjak rwi lanai, moso kwthang, ये चिली पीस लिया है, इसको देना है। Ko moso hukjak, obo moso kwthang, oro kuno rwjiya je moso simi se, यहाँ पर ओनली चिली है, कुछ भी नहीं डाला। ग्रीन चिली को पीस लिया है। Tabo hinkhe oro swtwi rwnai, हल्दी डालना है। Tobo hinkhe som rwnai oro, नमक डालना है। Tabo hinkhe oro berma no sungnai, berma डालना है। ये berma धो के रखा था, berma sui tonjak, abono rwnai. Tabo rwsnai oro. Omo hinkhe skomu chakhwini banda kaisa laru tongkha. ये skomu chakhwi के लिए एक ले रखा है। Obo hinkhe wngkha kutuk saka ani, to naidi. Tobo hinkhe obo phantok mungno rwswnai oro. Tobo hinkhe obo banda rwnai, banda no rwi lanai. Tobo hinkhe obo banda sulakha rwnai oro phantogo. बैंगन में ये banda देना है। Tobo hinkhe obo ani mungkha, ye pak gaya hai, nikal lena hai abhi. Tobo kari nanai. Tobo hinkhe skomu chakni sungnai, ye skomu ko chakni banana hai. Tobo hinkhe roila naro. Tobo hinkhe oro abo roilanai, twi rilanai, pani dalna hai. Tobo hinkhe moso hukjakno roilanai, tei sini phantok sungnaini ba abo began pakaya tha, chili bharta, isko dekar lena hai, dena hai abhi. Tobo hinkhe som rwnai, namak dalna hai. Tobo hinkhe obo sota rwilanai, baking soda dalna hai abhi. Chakhui hinkhe sota rwima lanai. Sota rwphuo obo berman bo rwiladi, haikhe obo iya wngo. Tobo hinkhe berman obono rwinai, berman dalna hai, sota dalne ke baad. Tobo hinkhe obo awan, awan huklakha, mairung guri se obo mairung ni gura khaiye lamani, ye chawal ke atta dalna hai, oro chakhuio rwnai tabo, ye chawal ke atta ko chakhui mein dalna hai. Tabo hinkhe abo lebu bwlai rwnai, ye lebu ke patte dena hai isko, khushbu ke liye bahut accha hai, lebu ke patte dal dena hai, rwi rinai bahai motom khe. Tobo hinkhe obo ani karing lasinai skomu chakhwi mungkha. Ye skomu chakhwi pak gaya hai, isko nikal lena hai. Tobo hinkhe oko. Tobo hinkhe chai phunuknai norokno bahai nangkha skomu chakhwi bai. Obo phantok. Thoksuka. Mwchang nana. Onek thoka friends. Emne se phantok ani favorite. Hinkhe omo hai khe chakhai phantok mungna hai khe sungchai naidi norokbo thogo. Norokbo hai khe chai naidi friends. Chagwi hai khe sungchagwi comment khe nai sadi ano. Tini video hinkhe oro no paisinai friends, norok bahai nangkha. Chajakkha hinkhe share, comment, subscribe, like khaidi.